Om Swastiastu. Titiang perwakilan saking kelas 11 MIPA 1. Stuti nirta tulung. Sinahuran paramarta Siwa. Pangastawan Ida Sang Arjuna durung mawasta puput, kacawis olih Ida Betara Siwa. Anakku. Katon. Abimanta temunta kabéh. Cening pianak bapa, suba sinah sarati déwa, pangguhang i déwa makasami. Hamung gerahangku. Cadusakti winimbasara. Né ada paican bapa, cadusakti marupa senjata. Pasupati sastra kastu. Panah Pasupati kalumbrah wastannyané né durus cingakin. Puput. Paramasanti. Om Santi.